En við byrjum á nýjustu matvörubúðinni á Íslandi, Super 1. Sigurður Pálmi Sigurbjörnsson, eigandi og uppfinningamaður að þessari búð er svo má segja, hér á Íslandi. Sko, það ákveðin samkeppni á matvörumarkaðnum. Þið komið nýir enn, fólk þekkir Netto, Bónus, Krónuna og fleiri ágættar búðir sem virðast verið í samkeppni. En af hverju ertu að þessu? Mér finnst þetta bara fyrst og fremst gaman. Já. Mér finnst óbóðslega gaman að vera í búð. Já. Ég búinn að vera sjálfur í verslunarekstri í 6 ár. Uh-huh. Eða 7 ár. Já. Og hérna, ég ólst upp við þetta. Einmitt. Ég búinn að prófa ýmislegt og alltaf einhvern veginn Alltaf kem ég aftur. Já, já. Þú hefur þetta í blóðinu. Pálmanafni er náttúrulega frá Pálma Jónssyni sem stofnaði Hagkaup og braut upp allar hlekki í þessum business á sínu tíma. Já, já. Þannig þetta í eðlunu. Já, já, algjörlega. En það er svona, það er ekkit sjálfgefið sko að genin séu virk. Ég var náttúrulega fjölmörg fransískinni og ekkit að þeim hefur farið í verslunarrekstur en að einhverjum ástæðum að þá bara kemur þetta aftur og aftur. Já, við erum með lágvörubúðir, við erum með klukkubúðir, hvers konar búð verður Super 1? Super 1 ná að vera hverfisverslun. Ég vil þjóna hverfinu, ég vil hafa minni búðir. Já. Ég sé það hérna, sko, þessi stærstu samkeppnisaðilar mínir, þeir eru dálítið að fara í þetta súpmarkaðaform, eru að stækka búðirnar. Ég vil fara í hináttina og ég vil vera inn í hverfunum. Ég vil vera kannski með aðeins meira úrval og betri ferskuru. Og ég vil að fólk geti komið þarna á leiðinni heim og vinnu og vesla það sem það þarf á einu stað og verið ánægt með bæði úrval og verð. Já. Verður þetta lágvöru verslu? Mörguleiti, já. Þetta er sko í þessari daglegu neysluveru og þá verður þetta lágvöru verslun en vegna þess að ég er með tölvert meira úrval og lengri opnunartíma heldur en þessi lægstu á markaðinu að þá hérna er kannski aðeins hærra verð á öðrum vörum en að mestu leiti þá fólk að geta komið hérna haft góð ástæðu til að koma og versla þessa daglegu neysluvöru á góðu verði en fundið eitthvað skemmtilegt í leiðinni. Ég heyri á þér að þú ert búin að undirbúta lengi og þú ert bara nýkominn af vaktinni, varst í allan morgun og fram yfir degi og ert hérna bara rauninni ennþá á vaktinni í hérna vinnufötunum. Verður þetta persónuleg versla? Persónuleg heldur en gengur gerist með þessar dæmigerðu lágvöru verslanir. Já, ég held að sko hún verið persónuleg hérna, að þýleitum til að þú veist, ég er þarna og þú veist, ég er á vaktinni núna og svo tekið við tveim verslunum við bótið í næsta mánuði og ég verð, náttúrulega, get ekki verið á öllum stöðum í einu en ég mun vera mikið búinn og það er það sem ég er skemmtilegast að gera. Búðurnar sem eru í dag þótt að þeir hafi verið stofnar marga hverjir af kraftmiklum einstaklingum eins og Ava og stjúpa afa mínum, Jóhannesi heitnum, að þá nýtur þeir ekki lengur við og fyrir vikið að þá missa þessar keðjur, svona tenginguna við viðskiptunum sína. Það er ekki gott mál. Og ég held að það sé mikil tækifæri í því að sko ná meiri betri tengingu við viðskiptunum. En við sáum Bónus frá stjúpafaðinum, Jóhannesi heitnum í Bónus, fara í öll hverfi út allt land, hringin í kringu landið. Ert þú á sömu vegferð eða ætlar að halda þig við fá hverfi? Já, það er náttúrulega, ég vil náttúrulega fyrirtæki vaxi og dafni og verði stórt og hérna, en það er náttúrulega ekki, það er ekki mitt að ákveða það. Það er náttúrulega minna yfirmanna ákveða og það eru hérna viðskiptavinni. Þannig að ef ég stend mig vel og þeir eru ánægðir, þá hefur þetta alla burði til þess að stækka hratt og vel. Hvernig er, Sigurður Pálmi, þessi markaðar á Íslandi? Auðvitað erum við úti í Ballarhafi, það þarf að flytja aðföng langt að. Við framleiðum margt sjálfur og mikið á góðu grænmeti, landbúnaðarafurðum, mjólkurafurðum og getum verið stolt af þeim öllum. En þessi markaður, er hann erfiður? Er erfitt að fara inn á markað? Já, það er bara það sýnir sig. Það eru fáir sem fara inn á markað. Og oftast nær að þá fara þeir fljótt á hausinn. Þetta er fákeppnismarkaður, það er gríðaleg samkeppni og ég finn það að margir framleiðendur, þeir eru hræddir og þeir eru ekki, sko, eru ekki hræddir við mig, heldur eru hræddir við harða húsbóndan sem eru hérna, fákeppnisrisarnir. Og þetta er náttúrulega bara, þetta er ekki gott mál. Því að sko að þessar stærst stóru keðjur sem eru náttúrulega bara þrjár, þetta er Hagar og þetta er hérna Krónan og þetta er hérna Samkaup. Að ef að þessi framleiðendur missa einn af þessum aðilum út úr sínum viðskiptavinahópi. Þá eru búnir að vera. Þá eru búnir.
Nei, ég fæ ekki sömu þjónustu, Nei. Ég fæ ekki sömu verð. Ég hérna, hann og einn hérna, sem að ég var að biðja að koma og fylla á fyrir mig og hann sagði ég hef ekki mannskap í þetta. Ég sagði þú sendir bara saman mannskap og var hérna fyrir tveim vikum. Nei, það ekki hægt. Þannig að þetta allt eitthvað svona sko. En þú ert að segja mér og áhorfendum að þetta sé ekki fullkomlega frjáls markaður. Þetta ekki frjáls viðskipti. Sko, jú, að þýleitinu til að ég get alveg keift vörur af þessum hérna, framleiðendum og innflytendum en ég nýti ekki sömu kjara og ekki sömu, hérna, svona, já, sömu sama þjónustig en svo eru margir sem eru í góðu lagi sko, og vilja alveg taka slægin og hérna, sætta sig ekki við það að þurfa að vera háðir einum eða tveimum rísa aðilum Eru stóru keðurnar það bara með þumalskrúfu á byrgjana? Já Það þannig? Já Og hvernig lýsir það sér? Það lýsir sér bara í hræðslu. Já, ég bara eins og ég var að lýsa fyrir þér. Þetta bara hérna að ég fæ ekki sömu verð, ég fæ ekki sömu þjónustu. Þrátt fyrir það að þessa búðir sem ég hérna búin að kaupa. Þetta eru allt búðir sem voru í rekstri, eins og Hallveigarstíg og var í rekstri hjá Bónus fyrir þrem viku síðan. Já. En samt hafa ekki mannskap í dag til þess að sinna mér. Og ég bara þess vegna segi, hvernig stendur á því að sama manneskjan getur ekki haldið áfram að sinna mér eins og hún sinnti bónusbúðinni fyrir þremur vikum? Sko. Emi, það ennþá vegur. Enginsvör. Já. Enginsvör. Þetta merkilegt. Og það náttúrulega bara sýnir sig að þeir eru bara hræddir við stóru risana. Og svo sjáum við bara hvernig stóru risarnir, af því að þeir eru ekki bara, sko, þetta er ekki bara fákeppni í að hérna, nýjir aðilir komist inn á markaðinn. Heldur þeir hérna svona aðilir orðnir stórir og missa þessa tengingu við viðskiptavinnuna eins og ég var að tala á það. Að þá gerist það að þeir byrja hérna, að ákveða mótið fyrir viðskiptavinnin. Þannig að sko þeir vilja ákveða hvað þú átt að borið í matinn. Það mjög hættulegu vegur að feta þann veg. Að hvernig fara þeir að því? Já, þeir bara kippa út vörum, til dæmis sem að fólk hefur kannski keypt í ára tíi, kippa því út og setja í staðinn sína vöru sem þeir kaupa inn á miklu lagra verði. Og neytendur eru ofboðslega ósáttir við þetta. Þeir eru að missa einhverja vöru sem eru hafa keypt í ára tíi. Og hvað geta þeir gert? Þeir geta ekkert gert. Það er ekkert annað. Það er fákeppni. Þannig að þetta er, hérna, það er sem sagt, það er fákeppni til þess að komast inn á markaðinn og svo náttúrulega hefur fákeppnin þessi áhrif á neytendur, að neytendur hafa ekki val. En er þetta svona víða? Sko, við þekkjum þetta á Íslandi, það er oft talað þetta að stóru risarnir hafi svona ægivald á markaðanum og stjórnunum, svo að segja. Þekkist þetta út allar koppatrísur? Ég hef ekki séð svona ástand, þetta er náttúrulega sko út af því að landið er lítið. Já. Út af því að við erum út í Ballarhafi, þá kannski er þetta aðeins auðveldra. Þú fer til Grænlands, þá eru ástandi miklu vera. En hérna, það kostar sigurum sko 500 kall kílói, meðan það kostar ég meðan 85 í þessari viku. Þannig að það er kannski aðstæðunar okkar bjóða frekar upp á þetta. Í öðrum löndum, eins og þessum samanburða löndunum. Já, já, Bretland, Þýskaland, Norðurlöndin. Norðurlöndin, já, að það er kannski, hérna, það er kannski sko meiri samkeppni á markanum og maður sér endalaust mikið að keðjum eins og til dæmis í Danmörku. Ég náttúrulega er að flytja inn mikið frá Danmörku. Hérna, þá kannski sér maður meiri samkeppni, en svo veit maður ekkert hvernig er sko svona undir sko á baku tjöldin eins og það geti verið að fákeppni sé frekar hjá framleiðundunum eða eitthvað slíkt. En þetta er eitthvað sem ég sko, hef nú ekki kynnt mér nægilega vel, en það er oft víða í pottu brotin. Sko. En eru samkeppnisyfirvöld að gera eitthvað í þessu máli, hvað varðar þetta ægivald sem þú nefnir stóru risana yfir þeim smerri? Já, það er allan að þetta tækifæri sem mér býðst að kaupa þessa búði er náttúrulega hérna, vegna samkeppniseftillitsins. Að hérna, þeir eru að reyna að brjóta þetta upp svo þessi fyrirtæki verði ekki of stór og þarna býðs mér þetta tækifæri að kaupa þessar þrjár verslanir. Ég veit að hérna, einhverja verslanir eru seldur út úr krónunni eða sem festi eins og það hétt og heiti núna ennþá. Þannig að þeir eru að reyna og núna síðast var samkaup að kaupa Æsland og 10-11 verslanir og það fór ekki allt í gegn. Þannig að eitthvað Þeir eru að reyna að spynna við þessu. Óttastu að fara á hausinn? Nei. Þú ætlar ekki að fara á hausinn? Nei. Þú ert komin til að vera? Já. Það er í þér þetta búðargen.
Pálmi Jónsson braut upp markaðan á sínum tíma og stjúp afiðinn Jóhannes í Bónus svona kom við aðra bylgjuna inn á þennan markað og gerði óskunda í kemum gamalla heildsala og þessa markað sem var svolítið svona fastur fyrir. Þessir menn braut upp íhaldsamt kerfi á sínum tíma. Búum við einhver leiti við það ennþá? Þú ert þriðja kynslóð. Já, já. Ég held að sko, já, líklega sko. Er tilneiging enn alltaf svo sama? Já, náttúrulega sko, ef að þú ert býrði við eitthvað svona kósi kerfi, akkur þú verður eitthvað að breyta því. Og ég get alveg skilið eins og margað þessum hérna, innflytjendum og framleiðendum. Það er náttúrulega búið þægilegt ef hérna, 60% af veltunniðinni kemur í gegnum einn viðskiptavin. Þá ertu ekkert mikið að spá í einhverju litlum, hérna, sko, þú veist, í brauðmólunum. Þá ertu aðalega í stóru, hérna, stóru sneiðunum. Þannig ég get alveg skilið það. Það væri óbáslega fínt að það kemur einn viðskiptavinur á dag og tæki 60% af veltunni á mig. Það er bara voða fínt fyrir mig. Þannig ég get alveg skilið það, hérna, þann vinkil. En hins vegar er þetta alltaf að sko ef að hérna, þessi stóru aðalar myndum við hætta að kaupa af framleiðundunum, að þá fara þeir bara á hausinn. Þannig að sko þetta er svona dálítið samtryggingakerfið þarna á milli þessara tveggja aðila sem er ekki gott. Og hérna og þar liggur mikil íhaldsemi. Það er algjörlega á tæru. Mamma þín Ingibjörg Pálmadóttir og stjúpappiðinn Jón Ásgeir Jóhannesson er að hasla sér völl innan haga. Er ekkert að því að fara í slag við þau? Nei, nei, þú veist, þetta er, sko, að halda til, sko, það er svo margir sem segja að það sé eitthvað, hérna, eitthvað óbóðslegt plott í gangi og ég veit ekki hvað, þau náttúrulega, hérna, sko, mamma náttúrulega skiptir á þessum bréfum út af því að, hérna, samkynseftirlitið sett henni skorður og að halda þessum bréfum hérna í Vodafone og henni býðist þarna einhvern dýll og hún þykkur það og hérna, svo halda allir að þetta sé ekkert mál og menn verður bara mold ríkir á því eiga þrjár búðir, það er ekki þannig. Nei. Þetta er gríðaleg vinna. Ég er þarna 16 tíma á dag að djöflast og hérna, og djöflast og djöflast og kona mín og barnið mitt hefur ekki séð mig í marga vikur og þetta snýst bara um það að eini aðilinn sem getur látið þetta ganga vel er viðskiptavinurinn og ekki þvinga ég hann inn í búðina. Nei. Hann verður að vera ánægður og ef hann er ánægður að þá er ég að standa mig vel. Það skiptir engu máli hvort að mamma eða einhver tengdu mér eigi einhver hlut í hugum. Það skiptir ekki máli. Þau eru ekki í stjórn, þau eru ekki hérna, í dalum rekstri eða neitt. Það bara hefur ekkert með þetta að segja. Eini aðeins stjórnar þessu er viðskiptavinur. Og ef ég stend mig ekki, þá kemur hann ekki. Þetta er ekki flóknar að það. Sigurður Pálmi, Sigurður Björnsson, gangi vel með Super 1 sem er að opna á Hallveðarstíg og sömuleiðis opnar í Kópavogi og í Skeifunni innan skamms sem við förum hér yfir í aðra sálma að afloknum nokkrum auðlýsingum og ætlum þá að kynnast alþjóðlegan degi móðumálsins. 40% tungumál í heiminum er í útrýmingahættu. Fjöllum við það eftir smástund.